Komo Fundashon Diabetes Aruba den kolaborashon ku Fundashon Movimiento ta Bida nos ta presentá Move ku Diabetes. Esaki ta bai ta nos di dos siklo di Move ku Diabetes. Na yanüari nos a kuminsá ku e promé siklo. Move ku Diabetes ta un programa di 12 siman enfoká riba stimulá aktividat físiko serka personanan ku tin diabetes tipo 2. E ta bai ta tur djasabra, dus di 20 di aprel te ku 6 di yüli. Parti mainta di 7:30 te ku 9:00 di mainta na Cacique Macuarima School. Tin un commitment fee chikito pa esaki cual ta 75 florin. Y kico e commitment fee ta encera ta cu eigenlijk na e momento cu e participante yega na 80% di e 12 simannan aki nan ta haya e fee aki bek. Nos ta invita cada persona cu tin diabetes tipo 2 pa participa na esaki. So e idea, e meta di e programa aki ta pa stimulá aktividat físiko komo parti di e maneho di e diabetes. Anto enan bo tin ku pensa riba aktividat físiko hopi visibel, dus den sentido laagdrempelig, ku bo por hasi na kas mes, ku bo no mester di material spesífiko pa hasi esaki. Nos ke nos ke apoyá bo pa nos hasi aktividat físiko sostenibel tambe. Dus no solamente ku nos ta kuminsá e siman aki nos ta stòp otro siman, pero pa simannan largo, lunasnan largo, eigenlijk pa resto di nos bida ku nos ta keda aktivo. No, aktividat físiko tin un efekto direkto i indirekto riba e maneho di diabetes, unda ku indirekto si nos pensa mas aktividat físiko mi hasi mas e lo tin un efekto riba mi peso, ya. Si mi hasi aktividat físiko mi usa mas energia e lo por redusí mi peso por ehèmpel òf mantené e peso kual tin un efekto positivo riba e maneho di diabetes. I na otro banda mas aktividat físiko mi hasi e lo tin un efekto positivo tambe riba e e funshonamentu di insulina den mi kurpa. Ku esei ta yuda eigentlik pa mi kurpa neem op e suku mas mihó den e selulanan, nos weri mi por regulá mi nivelnan di suku mas mihó. Pero aktividat físiko eigentlik banda di diabetes mes pa kada persona ta hopi importante. Mi a menshoná e peso kaba pero e tin un efekto positivo riba nos salud kardiovaskular, nos sirkulashon, e salud di nos wesonan, nos jointsnan, nos masa muskular, kuantu forsa nos tin i tambe tin un efekto positivo riba nos estado di ánimo. Un persona ku diabetes, si e diabetes no ta bon regulá, su Su riesgo pa haña malesanan kardiovaskular ta mas grandi, korekto. E fundashon ta traha a base di membresia? No, Fundashon Diabetes Aruba eigenlijk ta mas bien pa ofresé e diferente aktividatnan i momentonan ku nos por konsientisá e komunidat i ofresé diferente kursonan òf workshopsnan ku nos tin. Enfoká riba empoderá un persona ku tin diabetes pero tambe e parti di prevenshon. I banda di esei trahando hunto ku diferente stakeholders i otro fundashonnan tambe. Pa registrá na Move ku Diabetes por tuma kontakto òf ku Fundashon Diabetes Aruba òf sino ku Fundashon Movimiento ta Bida. Por registrá na e number di telefon ku ta 586 8651, 594 25 46. Por mail nos tambe na movimientotabida@gmail.com, sino na info@fdaruba.com i sino riba nos medianan soshal tambe, riba Facebook por ehèmpel e página di Fundashon Movimiento ta Bida òf sino esun di Fundashon Diabetes Aruba por haña e link tambe unda por registrá online mesora. Si no por registrá online sinti bo liber pa tuma kontakto telefónikamente i nos mes ta yena e formulario online pa bo persona.